Kedamtang election ahut Congress along election agent klem abang pulo. Lasi neli pini pi apotsi BJP jogdan ma. Kedamtang ahut election ahut neli theklonglo. Penang leaders atum aphan nelitum lang-et pen kedamtang ahut sitame nelitum matha ponlo, penang alam akam abangke. Sitame halaso neli dobom sitame nelitum pini dopik isi abang lasono, non ahejong ilitum along ajat atum sitame Sir Jagat Sing Engti alangli ke BJP pen Congress atum ningjuilo. Lasi nelitum abangke neli personal, pini nelitum kadokave abangke athepi alam lasono. Alangli ningkan 15 EM dokok sitame Sarupathar aphan kam keklem nelitum theklongle. Lapen asi kaprek kaprek development sitame nelitum Sarupathar arlo an theklongle. Lasi pini neli BJP along kevang abang lasono. Ilitum abangke chinghon sir, CM Tuliram Ronghang sir, alangli Karbi Anglong aphan kam keklem development pen danglok Pachingthur arong tin mane ahomosti tin sitame alangli kam keklem mesen ajoine si neli sitame pini puthot BJP along chepokdunlo. Lasi kevangji arni sitame neli konat pen chepadu pen sitame kedamtang sonsar non neli BJP along kam klem pame pen kevangji MP election sitame kepahaiji aphan neli pini kadokave Sarupathar homosti along chetong dong-an athalo kedam kelong kevang sitame neli kam klem pame pen kevangji MP pahai aphan sitame neli chesik chedang dolo. Lasi neli kiye pen pini lasi thani dolo, kardom. Neli kopi apotsi na mane BJP achatai along ma nangkok ma, laso aphrang rat mate sarlat hedi pen rat pali dun mele mulam he kiri kiri tok ke thang le ya pon tha. Neli mane lam ta along tin sitame neliphan ikan chansi along lapu do sitame neli la lam neli ta le. Nanglitum sitame chinta. Lasi non pini son kanan ke pen along lason alam kiri along ke upai ta thelo. Lasi non neli, nelitum pini bang pharo isi abang ke ko do. Nang, nelitum dak nai ko do nelitum ke church kita. Lasi min bang nelitum neli, kamatha ke lason lo je keklem kedam pusitame neliphan, sabo, mane, paduli docha. Amatsi, kenangsot asor kami bang akhai pen, chipau ke kami non lagi, ko bang akhai pen, chipau lai pen, neli mathalo. Lasi asap neli ning kangsamse adim ke dak do pen ma non Kadom Baideo mate non, kehai tanglo la non keklem kedam mesen pen ajoine ajok ma non pini ya. Anang ke neli mane ining ingsamjin pen mane pen pen pamepo, pen langdun pamepo pusi neli non, la sa la ketheding sorkari sampaman anu sitame neli. Tangka neli reke an lam neli bilang pintar kalau kalau. Neliphan ta ehe hini lam nangchejai dun tu pu neli non pini kejoin thumi apot. Lasi ningjeje aphrang kechengsi ilitum kachinghon nei, ilitum pini a chief guest, Sir Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen abangke alangli logote Team Karbi Anglong vangrapet EM, MAC atum, lapen ladak pini labangso constituency along elected Kadom Baideo akehaipi, lapen ke pini kechetong kadokave ihin ihin pen ladak Sarupathar angkang sarpi sarpo, korte atum, ingjir atum, pi aphirun po phirun atum, kadokave athengno ithe pen ta neli ta lam chethan tu pulo, lasi nangchethan po pi apotsi neli BJP along ako dothu nangkok ma. Labangke kachinghon donmarli chinivek nangji ahok alam lo. Neli ta matha-et pensi pini abangke ako alangli labangso ilitum a CEM sir keja mesen ajoine si ako non pini alang along klem nang thupo pusi pini ako join thulo. Lasi laso kopi akeme ma labangke neli chinidam abang lapulo. Non kali, ajarding piklo alanglitum pen nelitum kechelang Diphu dorapet, lapen politics puita klem rapet, aphrang belek belek party along puita me, amen abang neli puidetlo. Sitame, laso angbong pen inut neli kethekdam long ke kemantang a CEM atum angbong pen neli pudamde kachingki mene a CEM ke alangli helo. Kopi apot ma neli komatne ke alangli busy dokok tahai. Sitame phone le chokol sita, jok amonit le call sitame langdamde. Je amo ka phone pe call back alangli pidet, amat ning chingsampi. Ilitum aphan call back nangchikori thu. Kopi akesung ma non a phone call pen longledet pusitame alangli kopi alam iklo ho, jo laso abang nangcharju thu. La isi akethenei alam late, ilitum inut a CEM aphan pulo tangte, ene ke call kelo. Eson bak sikjit arsikjit alam ave, pine akesung akeboi ba ining arong chen alam ba, pine eson bak alam ave pulote inut arleng thetan aphan ke ponlo tapi. Lasi laso important isi lo, lapen bang jitu development alam le ilitum chelangdam pusitame pini pen non ke ilitum a Karbi Anglong ta ha district longlok pen ko-an bar ne government kechelar dopiklo, voiphit sitame emek athengno nangpaklang dak adono sita ilitum a Diphu town ta non ke bang bang a city along ason, mane bang bang arong along asonsi chelang mesen therak meme abostu avelo. Ihin ihin le chelang nang ta. To kadokave a Karbi Anglong aphan mang lake nangli le man, neli le man ta tong thekthe, piju matinglo. Tovar complain dopik la road communication aputhak sitame alangli ta non ningkan kep kre phover lang ke lapu-an tong thekthe, laso aphrang ningkan thomkep phlikep laso par-et aning ke jat bi thekthe le ta non abang ke alangli non dobom abang, non alangli nelitum aphan nanglangpibom asai abang ke lake neli ke thekdam long, alangli sonthot a first development abang ke neli thekdam longle. Lasi ning chingsamlo, lapen alangli jitia le neli dam pusitame, ba nangtum le dam pusitame, alangliphan hala appointment cho-en-e pin pen lengphit ta, to kopine akam ho, jo la nangtum aphan nang-arju, jo nangtum aphan nang-arju. Lasi ilitum kenangsot abang ke lason a CEM henlo, lason a leadership under si ilitum dodun nangji, party alam abahire batdet pusitame alangli kejam me-o lapen non Team Karbi Anglong atum aphanta choro nangji, kadokave atum ta alanglitum unitedly mane chekak ave, chesorsa ave, alangtum angbong sitame keklem kedam alon dopik. Lasi lason lo pulote ilitum kachingthurji aphan ephrang mesenji. Lahai neli langdamsi, to mo aphi alam mo aphilo sitame, non pini arnisi abang ke ilitum a Karbi Anglong chingthur nanglang pulote, mo pen kethe keding atum nangtum aphan atomo pajirmi pen nangthanlo, non pini arni an ilitum Karbi Anglong achievement pipilo ma, hala details nangthanlo, lasi ansose, jongsi alangli non aro chari longlang, laso team jongsi aro chari thubomlang pulo tangte, avarsai ilitum aphan akeme dopikji pusi, akha dam pensi neli pathihek pen, keningje asong kedolang sitame, meipi bina apot, kethe keding atum do neli, pini laso, ako nangjoin thu alamthe abang ke, neli ning klarsap pen nangchethan-iklo, kardom, ponse ningje cholo. Itum Karbi Anglong angkang kelang, mane ahem aripo, ilitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang, CEM pen chenglok, ilitum ladak dais along kedo MLA pen chenglok, MAC, AEM kadokave, lapen pini dak nangchetongdun kadokave rat do-an. Si neli men ke Rongting Timung, neli ke kedamtang abang ke independent alongsi do, independent alongsi kecheramdun. Lasi kopi apotsi BJP along nangdun ma labang ke neli asar ta chethanpo. Lahelo neli BJP along nangkejok, nangjoin dun adim abang ke, ade mane neli lang-etlo, ilitum Karbi Anglong angkang kelang. mate ilitum Karbi Anglong angkang kachari ahem aripo alangli Tuliram Ronghang sir, alangli kachari pon mesen, lapen ke alangli keklem nangji akam an alangli pachun un, lapen alangli keklempo pulo tangte alangli kam chokche tik alangli sangse. Lapen ke lason thakthaksi ilitum kopima kadorkar ali puduli punon, kachingthur ahin punon, ajat akam punon sitame alangli keklem pon mesen, lasi lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong rong asar atum akemang akam sitame alangli pinang ansi padu pen rong asar atum kemang sitame alangli kepachunji aphan klembomlo, lasi lahai thek damlongsi neli kachingthur nangji pulo tangte kemesen keklem alongsi dodun nangji pu laso matha si neli. Neli pin kadokave bang throksi kep ne do, lasi neli pini labangso victory rally along nangjoinlo. Lasi la-an pensi neli lam